Tulou, pia tala mo kapui, kau tala noa mua ki hono teunga tau olunga. Hoku teunga, na e tā whakaingo-ingo ia me he huelo hāngai, kai whakamau whatu, me he fu Heilala ko tui loko mana. O ko ngau hiaki e teunga ni ai ngatu uri, aia ko e lau I wheta aki, na ea musia me he ano he hea, me I loto foa, e whai mohono opo-opo, o pelu whakamatei he api ko makii whakalawe tala. O ko tui laloni aki, e whakautusia, aia koe whāpaongo na e toria, me he maka maire, mo e halatoa o ngō. Pea whakahafu-hafu ai, a hono maire na e pakia, me he wāo maire o e tapsolova. Kono teki-teki, na e tui aki a e wheo, na e fusia me he ovawa, ko whai me alawa, mo e ngahi fo I whā, o ku tui whakautusia, me he tanunga popo. Pea fungani aki a e talo-talo, me he funga vei mapu. Kono kahoa koe pure oto whakawai Heilala, o laloni aki e whakautusia. Koe pure oto na e ukufia me he matawhanga e whanga I uiha, mo e makatori a. Pea laloni aki e Heilala na e toria, me fu Heilala ko tui loko mana. Kono vesa na e tui aki e whāpaongo ko tui whakautusia, a e na e toria me he vai ko hiwa, mo e Heilala. O kune tui o kufungani aki na e toria me he maa mei sini, pea whakahafu-hafu aki ai maire. Kono lolo mirimiri na e ngauhia e he kufanga whae, me he toka mo e lolo. Kono whasta olunga, koe maa imoa kun Salote, koe sei a whawhine, pea whakahaka e maa ata turi he maloto, koe kauta mea me langitua koe Heilala, koe tui loko mana.
Ukata ki toi paspasi mai. Miss Tuitui Fashion. Titania Monic Matekuolava. Fika tahau ia o tau kau whinemui ki he Miss Tau Olunga, Miss Heilala i he whiawhini.